O chwng je uklok oslomani ta, bahai khe oslok kha. Chwng jatiyo mul srote thangya khlaiwi nai Bharatborsho biyang thang tong. Aroni kok kamani hwnkhe puila swkang bahai chini customary law ni bisoi, hoda raida bisoi. Thik ade, hoda raida ang montri wngmani swkangno bono twi nai Jamatia hodani ang twi thang phai hinwi. Jokhoni chwng hoda raida obo Jamatia hodani torof theke submit khlai kha, aphro Khristan ni hoda hwnwi nai hoda okra hin tisa laiwi nai, kila digini khe khlaiwi nai, aro thangwi tei kaisa contradiction srishti khlai kha. Omo onek bada srishti wng kha. Temoni boni pore ang jei montri wng kha, bibhinno dophano ringwi nai toi phai law secretary soke salai jei matro khlai ani cheng kha, jara poromporagoto phainai, Hindu Sonaton no twinai, Riyang, Molsom, Kaipeng, borno thangwi nai ta Young Association pui se hinwi nai Christian ni group thangwi bono bada srishti khlai kha. Haikhe khlainai ADC royu, ADC song khe bono borok je hoti khe da dai rohou. Boni concept hwnkha khe to jonojati rok je chini borok dopha rok agini sini cholai phaimani, mane mani, kamani, chumani, twimani, bosorni je boni je kulo debota chini nokni je mwtai tongmani, bono bisoi je twi tongnai borok se oro bo se manai hai se deba, omo songbidano twijak kaklaimani panda. Omo je jani jaba hai tongo. Kintu tabok kwtal khe nwng thangwi nai, o London ni no swrwngwi nai, tane ri kuphur kolok ma khe khlai nai girja kai phaikha khe to, bo to nwng oro jaga kwlai ya bwle, customary law kwlai ya bwle. O bisoi no ang saoni thangmani se. Sir, tei customary law kwbangma no pending tongo hwnwi bo ang obossoi, he, pending. Abo buphur rogo borok ongkhorwi phai mano. Mane ei je oroni yo ADC bo eta ADC sorongni approval nango. Hwnkhe state government aro borok o Christian akorokno duli roi rohogo. Rohor hwnkha khe aroni jara kwbwi kwbwino je samajni poti tongnai, okra tongnai, rai tongnai, kanchi tongnai, borok naikha hwnkhe no omo to chini somajo hai wngya bwle, tamoni hai wngnai bo, borok objection rw philangkha hwnkhe bo achogwi nai, aroni jeta songbidan bai milijak khe khlai swnai rohor philangkha, hwnkhe swnamani pore hwnkha khe jetwino ADC ni bo obo nangnai. Approval nangnai, bono boroni pass khlai nangnai ta. Aro rohor khe borok o Christian no dai rohor philangkha. Hwnkhe hai khe se guri tongo hani de tomo. Hwnkhe o goto kok se bisoi sikha de. O hai. Hai twi no o kok oro sate sate no onek kisu sakha khe mane jemon age obo Christian phaimani. Tamo hi phaikha ba. Borok oroni yo lekha pora rwngya, tahanai de, haspatal kwrwi, hai chini Jamatia puila som Jolaima bari o se prothom Christian halaio, sikha de. O tabuk Naphurai hinwi hwnmani Mohananda Jamatia, temoni Binanda Jamatia, boroni madhyome se haphaio. Aro haspatal khlainai hai khlainai, tak jora tei kaisa phano khlaijak ya, khlai rwliya. Hakhe chwngno blame rwi kwlang thang paile ha, jatini onyo sutu twlang thang paile ha, thangmani karone to uklok osoi thang ha bwle, sikha dikha o Mizoram o thang nai di. Bahai khe borok thokok kha, 150 bosor uklok osoi thang paile Mizoram. Aroni local regional party uansuk thangni twmang kha, Mizo basa bai borok school o pori rok kha, Ingreji matro subject kaisa. Sikha de, hakhe khlaiwi nai TV local language wngkha, Mizo no wngkha, rashtra bhasha nailiya, o Hindi bhasha jete rashtra bhasha bai chole tong, bibhinno film rok nailiya, Mizo bhasha bai wng thang paile ha, aro salai phai ni khe bo Silchar o phai khe bo bang hana bwle, Mizo bhasha ma bwswk le ma bo, suya bo rwngliya, mungsa bwle Ingreji bo rwngliya, hwnkhe ba Hindi bo rwngliya, chwng le komse kom Bangla, Hindi, TV o nai tongwi tabo Hindi jotono motamuti ma wngwi saka khe buchila, borok bo wngliya, hwnkhe lekha rwngwi beng thang kha, hai khe thokok rwjak la. Tabuk oro Tripura ni khetre bo ekoi bepar wngwi tongo. Sikha de. Ei je tabuk Roman script hin hwnmani khetre bo haino Roman, Roman hin hoi tongo. Are bidesi script no chwng naio, Bharat royo, hi swi tongo. Roya Bharat roya bono tani ronai wnglang bo ani basa se oroni yo je rashtra bhasha age Kokborok tamo ba o Sanskrit bai swijago. Mane Hindi bhasha ni jeta wngmani, bo bai ni swijak, aro kisa masa pher ya deba. Sir, Devanagari bolto to Hindi no, ke boni ba tma, ei je A I U oro matro vowel je panchta tongmani, aro 12ta vowel tongo obo jaga o. Tane de o chini Devanagari okhor mane Hindi ni o. Ingreji 26, bo khe 52 okhor tongo. Boro richest prithibini mamlai se kwchang, richest. Bo bai bai Roman bo wngnai ba, ses porjonto twmang kha, ostom toposila bono nis nangya phu. Oro hai Roman bai Kokborok suya rok khe sing sinai le hapu. Ari ostom toposili thangla ha khe Bharat Sarkar je tak Arunachal Pradesh wngmani, tabo Bru ni khetre wng thang paimani. Boro aroni prothom Roman, Roman holai nai, jei matro obo Roman bono yakalai nai, aroni je hangramano tangwi tongmani Bru ni je chairman tongmani, bo je borok vote go sekha, bono kogwi buthar laikha, Tabuk bo se buru pha wng thang pai sio. Boroni basa tabuk unnayonni digi thang tongla, onek age thang pailaiha, kasai tongha. Oro taksa se ungkulao se chwng khe kwlai tongkha, o hai hin hoi nai. O kok se bisoi ang samani sikha de. Karon unnayon wngani hwnkha khe bwskang thikna khe nahawi nai ma hinai. Jugno buchiwi sikha de, hai ang khe ungkulao no kwlainai, abo kwlaiwi ni tongnai. Thank you, sir. Ang samani tongo, Tiprasa Christian rokni ST certificate cancel khe hwnwi. Bisoi hwnkha khe omo ang samani haiya. Bisoi hwnkhe omo ang hwnmani o bisoi haiya. Bisoi hwnkha khe songbidhan ekta nwng sujuk manai. Ek SC, ST, minority, OBC theke tongo. Sikade nwng ST bai SC kainwi nwng manya. Minority ST bai se nwng manya, kaisa se nwng mana. Sir, 25 tarik Or jaga si, o bisoi hwnkhe o jaga si, sikade. Hwnkha khe nwng jokhoni naki ST tongwi nalaha, nwng jokhoni conversion minority thangla, nwng minority nasidi, ST no ta nasidi, homa kok siblo jaga ba, omo songbidhan ni provision ang samani si. Emnite vote ni rajniti khlai thang hwnwi nai, North East kwbangma ni Christian rok conversion thang pailai hwnwi nai, o jaga Bharat Sarkar twi phaiya, ba tak bwskango batil khlai liya hai wngwi tongo thikoi. Kintu agami dino bo to phainai bole, joto Hindu jara tongnai borok tabok bono tisai phai tongo. O jaga hai wng tongo, bisoi ba o jaga phai tongo bole, bisoi hwnkhe o jaga si. Sir, December 25 tarikh o Jonojati Surokkha Monchoni je movement tongmani aro norok engage wngnai da, participation khainai da? Bo to aro to borok party ni bepar ya, bo to society ni bepar, ha? Bibhinno jara BJP party bai kono link da tong, sir? Na, na, bo to oro jaga sini party bai kono link kwrwi, borok society o je jani ja tongo, jemon hoda khai tongo, hoda ni theke kak thangwi nini aroni o bibhinno party o thangwi tongwi. Lukuni theke thango, aroni o luku asok pura khe lukuno, kintu chokdri hwnkha khe kono party ma thangya, thanai khe aphro baki para hwnkhe lukuni ni thangwi aro wngwi tong, bibhinno party o thang tong. Aro bo haino jara chajaknai je o bisoi je boroni je issue tongmani, demand tongmani chajaknai khe thangnai. BJP khlainai bo thangnai, CPM khlainai bo thangnai, Motha khlainai bo thangnai ta aro jaga ba. Hwnkhe o hai ta.